Halleluiah. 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 Amen. Halleluiah. Amen. Tuni nang le kei hong kimu kiksak i biak Pasian a minthang tawntung ta hen. Amen. Kei sangin a kilawm zaw siate ta le upate tampi tak om mah ta se leh Pasian in i munah ding dinga hong deihsak hi ding hi ven. Nupi makaite nong phawk man un ah nakpi takin ah ka lung a dam hi. Tuni mate i lamet ngam loh thupha Pasian in mimal kim khat ciat tungah hong pia ngiat ta hen. Tuni i theihna a ni mate Pentecost nang le kei a dingin ah Kha Siangtho hong kibuak cil ni ahi mah bangin tuni in ah Pentecost cihna mate i neih Pasian hehpihna i munah hong pai a ta mimal kim khat ciat tungah Pasian in a thakin ah tua nopna, Kha Siangtho nopna a thakin hong tungsak ngiat ta hen. I lamet ngam loh, na lamet ngam loh thuphate tu kha sungin ah Pasian in ama Pentecost ni hong dawnsak kik thei manin nakpi takin ah mate lungdam ko pahpah hi hang. Tua manin ah a masa in ah upna khat tawh mate pulak ni in ah Pentecost ni Kha Siangtho mate tuma AD kum bangzah lai hiam maw khat a kibua hi lo in ah tuni in zong a kibuasak ngiat dingin ah mate a ta Pasian kiang pana i ngah theih nadingin a Kha Siangtho muak ngiat hi hang maw. Ken bang ci ding ka hiam cih leh tuni a a kibua Kha Siangtho in kei a ding hi ngiat ta hen ci ni maw. Thum vei maw. Khat, nih, thum. Tuni a kibua Kha Siangtho in kei a ding hi ngiat ta hen. Tuni a kibua Kha Siangtho in kei a ding hi ngiat ta hen. Tuni a kibua Kha Siangtho in kei a ding hi ngiat ta hen. Upna bangin a la a ta mimal kim khat ciat Pasian in thupha hong pia ngiat ta hen la. Na lamet ngam loh thupha mate Kha Siangtho a nei ngiat dingin ah Topa in thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Bang hangin ah Kha Siangtho nei ding ci hiam cih leh mi tampi a om mah ta se leh Kha Siangtho a neite i pau pen amau pau ciat ah a zathakte Pasian ahi ve. Mi khempeuh in Kha Siangtho nei lo hi ci pen kitel pah mate. Bang hang hiam cih leh tua tenga omte i pau pen amau nam khat ngam khat tek panin a pen bang hangin amau ei pau ciat ah za hiam cih a zate pen Kha Siangtho nei hi loin a zasak tua a paute Kha Siangtho nei ahih mana a zate in ah Kha Siangtho amau pau a za thei ahih lam pen tuni in ah kiphawk thaksak nuam hi hang. Lai Siangtho mate sim Topa ni in ah sawt lo mate minute 20, minute 30 sung i kikupkhop dingin ah Sawltak a lian 2 a neu 1 pan 13na ciang khawng sim ni mate. Ahi zongin ah tuni kikupkhop dingin ah a bek ahi phial zong mate a hoih teng la ningin ahi zongin ah i vekin a Lai Siangtho tuni a ahi zong a sim nai lo teng maw i simna zong ahi pah ding leh Makim nai na. Piancil khit lian om dih maw? Sawltak a lian 2 a neu 1 pan maw, 13 ciang. Makim maw? Piancil khit lian om dih maw ka pu? Makim maw? Sim ngei maw? A kituak in ah sim ni. Sawltak a lian 2 a neu 1. Pentecost ni pawi. Mesopotamia gam, Judea gam, Kapadokia gam, Pontus gam le Asia gam, Frigia gam, Pamfilia gam le Sairin khuapi a om Libya gamte pen ahi a, pawlkhatte Rome ahi, Jew mite le Gentile mite biakna mite ahi a, pawlkhatte pen Galilee gam le Arabia gam pan ahi hi. Tua bang hi napi-in Pasian sepna lamdang piante a kigen a, eima pauciat ding a za ahi uh hi. Amaute in lamdang sa-in lungmang mahmah uh a, a bangci thu ahi hiam ci-in khat le khat a kidong uh hi. Ahi zongin mi pawlkhatte in hih Jesu a umte simmawh bawl uh a, zumang ahi uh hi ci-in a zahko uh hi. Amen. Lai Siangtho kibang, kibang det kei maw, kibang kei khat bek sim lai ning maw. Kilamdang kei za sim khat kei mai khat dei ken a ming kiang na mate hoih tang sim pha ning maw. Sawltak a lian 2 a neu 1, Pentecost pawi kham ni a tun ciangin amaute khempeuh mun khatah a omkhawm uh hi. Tua laitakin huihpi nung bangin vantung panin awging khat thakhatin hong suak a, amau tutna inn a dimsak hi. Tua laitakin meikuang tawh kibang leite kikhenin amaute kiangah kilang uh a, amau a vekpi tungah tungkim uh a, amaute khempeuh in Kha Siangtho tawh kidimin, Kha Siangtho in thu a piak bangin kam tuamtuam tawh thu a hilh uh hi. Tua laitakin vannuai ngam khempeuh panin a hong pai Pasian a zahtak Judah mite Jerusalem khua-ah a om uh hi. Tua awging a zak uh ciangin mihonpi kikhawm uh a, mikim in ama kampau ciat tawh thu a ngen a zak ciangun lamdang a sa uh hi. Amaute khempeuh in lamdang a sa uh a, lungmangin hih thuhilhte khempeuh in Galilee mite hi lo ahi uh hiam? Tua bang ahih leh eite a tuamtuam pan pianpih kam tawh bangci-in i za thei hiam? Partha mi a kipan Media mi, Elam mi, Mesopotamia mi ngam, Judah ngam, Kapadokia gam, Pontia gam, Asia gam, Filikia gam, Pamfili gam, Izipt gam, Sairin gam, kimkot Arabia ngam sunga a teng mite, Rom khua pan hong pai zinte, Judah mi ahi zongin, Judah ngeina sungah a tum mite ahi zongin, Krete le Arabia ahi eite khempeuh in Pasian na lamdangte eite kam tawh hong ngen uh i za hi, a ci uh hi. Amaute khempeuh in lamdang sa-in lungam uh a, bang ahi hiam ci-in khat le khat a kikum uh hi. Mi kim khat in hih mite i lenggahzu thak a kham uh hi, ci-in a zahko uh hi. I simkhiat kammal a za ngai mi taktak Topa'n thupha pia ngiat ta hen. I laimal teh kilamdang pian maw, tam teh kilamdang pian in lo zong en kik un la. Ahi zongin a tuni in ah hih Pentecost ni nang le kei a dingin ah bang manpha ahi hiam cih leh, Topa Jesu si in ah hong thawhkik khit ni tak ciangin ah, kei van kah ding ka hih manin ka Kha Siangtho kong bua ding hi a ci mate. A nungzuite tungah a kamciam ci ding hiam, a piak Kha Siangtho a nang le kei a dingin ah Judahte in pawi nam nih nei ci-in ah, tua Pentecost pawi pen anlak pawi, ahih kei leh Pasian tungah lungdam kohna pawi ci-in ah a neih khat hi a. Tua ahi zongin nang le kei thugum mi khat in pawlpi mate, pawlpi a dingin leitungah khamangthang a kimatna, Pasian anlak kipatna pawi mate, anlak kipatna pawi zong eite a ding kici thei hi. Bang hang hiam cih leh tua ni in ah Kha Siangtho leitungah hong kibua pan ahih manin, tuni ute naute, i Pasian kammal simna om mah bangin ah, tuni in nang le kei a dingin ah leitungah Kha Siangtho hong pai khin hi napi in ah, Kha Siangtho ngah kha nai lo, ahih kei leh tang kha nai lo in i om khak leh, tuni in ah khatvei i hih theihna zahzah in ah mate, Pasian maipha zong kik a, Topa tungah i ki-ap thak dingin ah kihanthawn nuam ngiat hi hang. Bang hang hiam cih leh hih Kha Siangtho pen om taktak hi ci-in ah, a Pasian kammal in a ngen bek tham lo in ah, Paikhiatna a lian 3 a neu 1 pan 6na bang a en leu cin, Mosi tungah a kilang mate, sawlpang kuang sung panin ah Kha Siangtho a omna, tua bangin ah a kimuh theih dingin ah, hih Kha Siangtho pen om taktak hi ci-in mite in i muh theih ding le i san theih dingin ah Pasian in eite tungah mate, ti ahi kei zong a lamdang, lahna ahi kei zongin a lamdang na tampi tak hong lak ahihna pen tuni in ah kihanthawn nuam hi hang. A Lai Siangtho munte sim toto ding ci leng hun hong sawt ding te maw? Tua ahih manin tuni in ah Pentecost pawi kham in mi tampi tak tuni in ah paikhawm uh in ah, ahi zongin mite in hihte zukham hi a cih zah dong sen dingin ah Pasian maipha tuni in ah i zong nai mah hiam? Mate, ahih kei leh a style khiukhiau in ah Pasian maipha a zongzong laite i hi kha tam ci-in ah tuni in ah kihanthawn nuam ngiat hi hang. I thulu dingin ah Pasian mi lote ci ding hiam, thu um lote in hong muh takteh mihai hong sa dingin ah Pasian maipha zong ni ci-in ah tuni in ah thulu kong nguan a. Bang hangin ah tua nguan ka hi hiam cih leh, hih Pasian kammal ka simkhak tak ciangin ah, a neu 15na sungah mate, tena Sawltak a lian a neu 15na sungah, tuhun in zingsang nai 9 ahih ciangin na up uh bangin hih mite in zukham in a om kei uh hi ci mate. Tuni in ah mite in hihte i hih banga a om Pasian thungen mate, Kha Siangtho kibua, amau pau tek a thungen hi napi in mite in a zak takteh, a zate i bil ah amau i pau ciat ah a zak theih nading ah ahih tak ciangin mite kiko in hong om takteh Pasian in Kha Siangtho hong buak cih amaute in tel lo mate, tel lo ahih cianga hihte pen zukham hi ding hi ci-in ah a zahkona ci ni. Tuni in ah nang le kei in zong tua mah bangin ah man lah ta leng, man ta leng Pasian maipha i zong tangtang nai tam cih tuni in ah hong, mate, hong to nuam ing. Bang hang hiam cih leh i hun ngah bek ciangin ah Pasian maipha a zong dingte i hi nawn kei a. Bang hang hiam cih leh tuni in ah nang le kei a dingin a kibua Kha Siangtho tuni in ah Pentecost ni ah nang le kei in ah a mawkna ah hong kibua hi lo mate, nang le kei huhpa Kha Siangtho dingin ah hong pai ahih mah bangin ah, i gensa mah bangin ah nang le kei a dingin pawi thak mate, tuni in ah pawlpi a ding le leitungah khamangthangte a kimatna Pasian an lak pawi kipatna lim hong lahna ci ve. Tuni in ah nang le kei in ah Khristian mi ka hihna, thu um mi ka hihna cih tawh a khawl dingte i hi kei a, tuni a kipanin ah mi mate, khamangthang, ahih kei leh biakinn hong tung do nai lo, ahih kei leh Jesu Gumpa le Honpa sang nai lote pen a kai dingte tuni in ah nang le keite hi hang. Bang hang hiam cih leh hih munah nungzuite, mate, nungzuite i tua Kha Siangtho hi napi in tuni in ah nungzuite pen nang le kei hi ta hi hang. Halleluiah. A nungzui, Jesu nungzui, Jesu lim le mel sun ding, Pasian i upna ah mihai, mite mihai hong sak lian mah dingin ah a um dingin ah a tangmah kim khat ciang Topa in thupha pia ngiat ta hen. Bang hang hiam cih leh mite mihai bang hong sak lian nai kei leh khat beibei ciang saih lai lua hi kha ding hiam cih pen tuni in ah hong ngen nuam ing. I saih leh bel ci mai ni, model hi lo i cia maw, lem nai lo cihna hi maw kai ve. Biakinn i pai takteh pai pong hi lo in ah a pai taktak, Pasian bia ding a pai i hih takteh a ni ahih mana mate a pai hi lo a, Pasian tawh kei koi ci leng kimu ding. Zani in ah hiah naute tawh thungen khop ka neihna uah bang ngen ka hiam cih leh, tuni in ah hih munah i pai pen ei teng kimu khawmte kipai hi lo mate. Pasian tawh koi cih leng Pasian aw za thei ding, koi cih leng Pasian tawh ei kinai thei ding, koi cih leng Pasian lamlahna mu thei ding cih i up. Pasian ei lampang pana i ngah lamet luat mana kipai ahi ve. Hun ngah lua ahi kei leh man lua a kipai hi lo mate. Tua ciangah i pai veve, Pasian maipha i ton veve tuni in ah hih Pentecost ni a kibua Kha Siangtho in nang le kei tungah zong hong kibua ahihna pen mangngilh lo a mate. Tua hun lai-a kibua hi nen, ei tu hun teh kibua nawn kei ci hi lo ahi ve. A kinusia suak ahi Kha Siangtho pen. A kilato hi nawn lo mate. Kilato lo, kilato dek ding na hi in, kilato nai lo ahi ve. Halleluiah. Lakto ding pen kilato ding, sawt nawn lo ding, bang hang, lepchiang tung le Kha Siangtho le Topa Jesu Gumpa le Honpa sang mi khempeuh pen Siangtho bukpi sila kahto ding. A Kha Siangtho tua ni ciang zo teng ding bek hi in, tu lai santakin ah tuma AD bangzah hun lai hiam a a kibua Pentecost ni-a a kibua Kha Siangtho in ah tuni in nang le kei tungah zong om lai-a, bang lai-a, Kha Siangtho zong in leitungah na sem lai ahih manin, tuni in ah ute naute aw, i nuntak Pasian maipha i zon veve, i pai veve in ah Pasian a dingin ah i lungsim takpi tawh inn mah pan pai ni. Thangah sa mah in a pai leng leitungah i nuntak i lawhtak ding tua bek mah hi ding a, nuamsa mah in a i pai takteh hih mun i tun ciangin ah nuam ahi ve mate. Pasian a dingin ah i hih theihna ah Pasian tawh kiho ding, Pasian tawh thungen khawm ding hi zongin ah tuni in Pasian kiang panin hong luangkhia, ama kammal i zak theih nadingin ei lampang panin ah dai takin ah Pasian maipha zon ding zong kisam hi. Maw, tuni in ah Pentecost ni in Pasian in Kha Siangtho a buah theih nadingin ah a nungzuite in tampi tak, kum tampi tak na zui khin hi. Tua mah bangin ah a ni a kibuak tak ciangin zong so ngeingai in a om theih nadingin amaute a lungsim takpi tawh Pasian khephung na tung uh in ah, tua mah bangin amaute tungah Kha Siangtho hong tun takteh hong phulkhia in ah amau bek tawh hi thei nawn lo mate. Tuni nang tungah hong tung Kha Siangtho, nang bek tawh na lungkim lai leh Kha Siangtho pen a dai Kha Siangtho hi lo a, aina ei bek om a nuamsa, mi Pasian biakna khawngah ei bek nuamsa cih dan lampang in ah, Kha Siangtho i neih mawk leh pen hong hi thei lo ding ahi ve. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh paunak siamte na cih tak mah banga mei-am pen a am vinven lak panin khat la khia leh mit ding hi ci ahi ve. Cihnopna bang hiam cih leh Kha Siangtho nei taktak i hih leh, Kha Siangtho tawh a kizom i hih leh, ei bekin phatna biakpiakna khawng nuamsa mi tawh lem lo i hih leh pen i Kha Siangtho hong pai pen, Satan a ahi kha zaw tam, ahi kei Pasian a ahi zaw tam ci khat pen tuan ngaihsut ding khat kei bang mu pong kai ve. Bang hang hiam cih leh Pasian tawh kikhawm hi teng lakah bel om sam kei ni, Zomi a tamzaw bang thungen kilem lo ci khong mate, antang le antang kilem lo ci khong kitam mahmah mawk ai ve. Tua pen i biak kua ahi tam? A Pasian min pong ei ngai pong mawk. Pentecost ni-a Pasian Kha Siangtho a kibua in hong uk ahih naknak leh kilem lote hong kilemsak ding hi. Halleluiah. Mihing i te bel khatvei ciang i deihna bel kibang kei kha mah inteh. I lunggulhna zong kibang lo kha ding. Ahi zongin i kinial khakna, ahih kei leh i kicih khakna, ahih kei leh i kitai khaknate pen tua ni-ah, tua tengah mang ding ahi ve. Halleluiah. Naupangte na bang un a cih pen naupang kitawng in te ciang kingai ahi ve. Bang hang? Lungsim siangtho a cihna ahi ve. Halleluiah. Ei bel thu um tektek, thungen khawm tektek kilem zo lo maw? Tua maw, en mi mai-ah bangcih limpha, bangcih mite mai-ah en koicih limpha lak zo mawk ding hi dan tawh. Aina, tuni-in ah hih munah i pai buang in ah, Pasian maipha zongin ah i pai tantan, hun nei lopi, i sep ding, i sep i bawl ding tampi tak omte kawmkal tua nusia in Pasian maipha i zon veve. Tuni-in ah Kha Siangtho i hopihna mah lunggulh a, sorry, Kha Siangtho i hong makaihna mah tawh kalsuan in ah Pasian tuma AD kum bangzah lam na nungzuite tungah na buak Kha Siangtho tu lai santakin om ahih manin ci-in ah i lunggulhna mate, i kitangsapna, Kha Siangtho aw, kei zong tun kei tungah hong kibuak kik in ci-a thu i nget dingin ah, kihanthawn phapha nuam ngiat hi hang. Bang hang hiam cih leh ei pen manlah thei lua zel mate. Manlah thei lua, manlah thei lua zel i ciangin thu ngen in ah, thu i ngen khit takteh i deih i sapna teng ngen samsam, ngen samsam in tua khit teh en i sep nop, i hih nop kihih ahi ve. Tun gentehna ken mi khat hong hopih dingin ka ngen nop teng ngen in kei pai leng dawng kik man nawn lo ding mate. Gentehna khat hong ngen ni ci leng tua mah tawh kibang hi. Pasian tawh tuni-in ah hun i lak teh, Pasian tawh i kizop tak teh, lungsim takpi tawh hun i maban i sep ding ngaihsun to nawn lo phot ding e. Maw, bang hang hiam cih leh thungen khawng ko dong ka bal ciang lawmte va ciah ding tawh hun khat man piansa thu kingen mawk ahih ciang tai zel. Mi khat hopih dingin tua khit takteh ei va ciah pah ding den leng a kuan hong dawng kik man ding hiam? Tun dong Pasian tawh kiho ding, Pasian kiang pana ama hopihna kam khat bek a keh mal khat bek kizak theih nadinga, sun e zan e ci lo a Pasian maipha i zon teh ama kammal i ngak ding kisam hi ci kai ve. Halleluiah. Tua mah bangin ah ama kammal Kha Siangtho in zong hih zingsang nai 9 kim ci ahih manin kei bang kei um mawh zan thapai thungen hi kha dingin lamen kai ve. Maw, zan thapai thu a nget teh Kha Siangtho pen zingsang nai 9 kim a kibua hi dingin kei bang ka lamen a, bang hang hiam cih leh hih sungah bel om kei ahi zongin tua pen, kei i theology ci mai ni te, kei i ummawh hi in. Cinopna bang hiam cih leh zingsang nai 9 kim ci ciangin thungen phet a pen kibua het lo kha ding a lamen kai ve. Tua ciangin zan thapai thu ngen ngen in zingsang lam ciang a tawl uh ciang pau zo nawn lo maw, ahih kei leh thu ngen zo nawn lo maw, Pasian lam pang pan ngai ni ei cih a om ciang Kha Siangtho kibua hi kha ding a lamen kai ve. Halleluiah. Tua ahih man tuni nang le kei in zong Pasian tawh i kiho khit takteh dai takin ah Pasian a dingin ah hun piak zawh sawm in ah, mate, i ciah ding pen, ahih kei leh i nasep puan ding pen a ni a nai pen na paipai lel ding ahi ve. Maw, ahi zongin ah ni khat a i sep i thaman, ahih kei leh nai khat a i sep i thaman i ngah loh hang Pasian kiang panin ah kam khat kam nih za leng tua in i khang tawntung hong laih ding a, i nuntakna hong khel ding a, tua bek tham lo in ah leitungah nuamsa, mate, leitungah nuamsa i cih takteh neih le lam, sum le pai, hau pah sinsen ni cih dan lampang zong hi masak kei. Ahi zongin ah mite i ngah loh, mite i neih loh, thu um lo mite i neih loh, maw, a nei dingin ah Pasian in hong pia ding ahi ve. Halleluiah. Lungnopna ci-in bangmah tawh kilei thei lo a, leibat tampi tak nei in, ahih kei leh lungkhamna tampi tak mihing i ciang ei i munmun tekah kinei ding ahi ve. Pasian nei le nei lo koi lai kithei hiam cih leh Pasian neite in pen a lungkham hang hi thei lo ahih ciang Pasian ap ahi ve. Halleluiah. Tua in pen hamphatna, leitungah a kici khem, hamphatna kici khempeuh kei bang tua hi a ci kai ve. Sum le pai hau sinsen ding i mu thei kei kei in ah, ahih kei leh Sum le pai hau sinchem dingin Pasian tawh kingamla leltakin ah om leng manphatna om lo hi. Nidangin ah ka ngen ngei na za uh tam? USA ah pute khat Covid a dam lo in ah zato ah lum, a lup khit ciangin ni khat a lup pen oxygen a nakna tawh dam ciang ni, dam in ah hong ciah in bill sin ding hong pai takte 50,000 tung ci ve. A sum sin 50,000 tung in ah tua pan a a et takte tua a cina pa pen kap hi ci. A kah ciang bang hang kap na hiam? Hih na piak ding bill nei lo na hi hiam? Hih na piak ding sum nei lo na hi hiam? Ci a dot takte hi lo hi. Kei tun kum 70, kum 80 pha. Ka neu a kipan a oxygen man hong kila ahih leh hih teng a nai 20 le nai 4 sung ka nak bek zong pen hih ta pen mawk ci a ngaihsut takte piangthak hi ci ve. Halleluiah. Tuni in ah nang le kei zong tua mah bangin ah Pasian mah nambat khat a koih in ah na khempeuh Pasian mah masasak in ah i neih i lam ahih kei leh i sum i paite suang ahih kei leh i sum i paite in lungnopna hong pia ding i sak hi lo hi. Hamphatna ahih kei nopna taktak pen Pasian in vantungah vantung ngam tung ding ciang bek a nang le kei a Kha Siangtho hong piak hi lo a, leitungah zong nuamsa a, leitungah zong mite i lungkhamna mun a lungnuam thei ding, mite i kihehnem zawh lohna munah, halleluiah, a kihehnem zo ding thu um mite i hi dingin ah Pasian in a Kha Siangthote huhpa Kha Siangtho hong paisakna hangin tua hi. Thu um lo le thu um, i lungkhamna, i lungbuaina kibang, i dahna kibang, i lungkham ciang hai khat hai nih mah va dawn cih khawng i hih mawk leh tuni in ah i thu upna, i uppa pen a kikhel lo a, ei a umte a kikhel ahih manin ah i uppa pen a mindaisak i hih lam pen tuni in ah a telsiam kim ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Mun khat hong sim lai ning in ah ka tawpna dingin mate, nasep lut kik ding dong om ding hi tak ciangin ah. A neu 22na ah, no Israel mite aw, hih thu na ngai ta un. No na theih uh mah bangin Pasian in Nazareth mi Jesu tungah vangliatna le na lamdangte le lungmannate note lakah hong hih theih tawh Pasian in note kiangah tua Jesu a dik hi ci-in a lak hi, ci hi. Tuni in ah Israel mite, a mite in ah a san zawh loh, a nek zawh loh manin ah nang le kei in ne kha sang kha ahih manin ah tuni in ah Nazareth khua panin ah hong kipankhia Jesu in ah tuni in leitungah nang le kei huh ding, nang le kei hong panpih dingin Kha Siangtho hong nusiatna hangin ah nang le kei in ah lungdam takin ah tuni in ah Pasian adingin i nuntakna, i hih theihna zahzah in ah Pasian maipha zongin ah mate, Pasian sungah zungthuk kha semsem a Pasian tawh hun tuni in ah minute 5 la hi le nidang ciang minute 10 nai lang cih bangin a la zo ding le tuni a hong kibua Pentecost ni a Kha Siangtho hong kibua a ta mimal kim khat ciat tungah Pasian hong tungsak ngiat hen la, a lamdang a khanlawhna thak zong ei tung panin kipanin mite tungah hawmsawn a mite in ah, aw, hih pa i nuntakna, hih pa i kalsuan dan in kei hong lawng ei, hih pa i up Kha Siangtho in kei hong man kha ei ci-in mite in a nungzuite lamdang a sak mah bangin tuni in ah thu um lo mite in ei thu um nungzuite i hihnate hong thei a, hong mu a, hong tel theih nadingin ah a ta mimal kim khat ciat Pasian in a thakin a mate, ama hehpihna thak le ama Kha Siangtho tawh hong tuam thak ngiat ta hen. Ci-in ah mimal kim khat ciat a kihanthawn ni hang. I ngenkhiat sunsun mate, a za mimal kim khat ciat in ah a thakin ah Pasian in thupha pia hen la, a hoih sunsun a laksak un la ngen khelh ahi zongin ah a om leh mawhmaina nong pia Jesu min tawh ngen ngiat ing. Tua leh worship teng pai to la mate, la khat sa ni in ah, tawpna siapa thupha piakna tawh mate hunte tuni a khak bawl ni maw. Lungdam Topa, tuni-in ah na maipha zongin na mainuai biakpiakna kong luinate uh panpan a laizang tawp dong nuamtakin hong zawhpih na hih manin na tungah lungdam ngai ko ung. Tuni in ah Topa nangmah minphatna late hi zong ka zang uh nangmah kammalte in ka tan ciat a nin thupha hong hisak ngiat ta in. Tuni in ah Topa hunte hi ciang nong kithuahpih nong zawhpih khit tak ciangin ka lei lai masuan a vante uh ahi zongin ah nangmah in hong ompih inla, Pentecost ni in ah kibua Kha Siangtho in Golgotha mimal kim tungah Topa om tunga nangmah deihna bangin ah ka nuntak zawh semsem nadingun biakpa Pasian hong itna thupha, i Topa Jesu Khazih hong hehpihna thuphate le tua Kha Siangtho makaihna lamlahna kilawmtatna kihawlkhawmpih theihna thuphate in tu le tawntung a tawntungin note tungah a thakin hong tung den ta hen.